Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga bareta, sarong personahe kan Public Safety Office kabali sa naaresto sa pagsakyada kang PDEA Camarines Sur sa Subot Drug Den sa Barangay Triangulo, siyudad kang Naga. Manihamiento kan Bicol Central Station, pinag-aandam na ang pagruso kan mga pasahero ngunya na Semana Santa. Metro Naga Water District nagaantisipar sa epekto kang El Nino phenomenon. Lalaki nilaog sa harong, sinuntok kasi na dismayo, mga daibisadong sospek buwelong nakapanghabon. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod bareta. Sa tahaw kan mga pakiolay as yung pangapoda ni Mayor Nelson Ligacion sa mga empleyado kan lokal na gobyerno kang Naga na dai maimbuelto sa illegal na droga. Sa subuot na personahe kang Public Safety Office ang kabali sa tulong nadakop sa sinasabing drug den na pinagsakyada kang Philippine Drug Enforcement Agency kan Subagi. Aramon taman ang kompletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Dakop sa ginibong drug bypass operation ang tulong nga persona kabali na ang sarong nga miyembro ka na Public Safety Office ka na siyudad ni Naga sa sarong nga drug den sa zona 6 sa Barangay Triangulo sa Naga City alas 11 ka Subangi. Sigun kay Agent JB kan na PDEA Camarines Sur, nasa 2 bulan ng pigmomonitor kan PDEA ang subject kan operasyon na si Ismael Aboral, 52 anyos, na konsideradong high value individual alagad naabuton man 2 persona na nagagamit ng illegal na droga na Sinda Alvin Bien, 30 anyos, PSO kada Naga, asin Mark Dave El Gobien, 30 anyos, sarong OFW. Na-recover sa mga ini ang nasa 4 na pinasong plastic sachet na may log din pinagtutubulan sa Cebu na may kantidad din 68,000 pesos. Nagkandak po kami ng buyback operation sa Zone 6, Triangulo, Naga City. And that lead to the arrest of 3 drug personality. Pinaka-subject sa po si Ismael Honorio. Siya po ang drug den maintainer. Siya po ang tatransaksyon sa tuyang pusher buyer. Tapos po, pag-abot ni Pudong, pag-abot po mga pusher buyer, higa po doon naman na another drug personalities na inabutan. Siguro po mga 2 to 3 months di po ini subaybayan na hindi po talaga bago sa namang istorya na inibibenta sa nag-maintain sa iyang arong bilang drug deal. Ang mga suspect anas sa kustodiya ngunyan kan PDEA Camarines Sur tanganin sa ngatanin kasong pagbalgar sa Ray 9165 on Comprehensive Dangerous Drugs Akop 2002. Para sa Janan TV 48 Naga Jerome Breeze, Newsbreak. Mientras tanto, mayo pang pinapaluwas na pahayag si Rene Gumba ang pamayokan Public Safety Office kasumpay kang subot pagkakaaresto kang saro sa iyang mga personahe sa ginibong anti-drug bypass operation kan PDEA Camarines Sur sa siyudad ng Naga. Sa iba pang bareta, pag-arabutan kan mga mapuruli ngunya na Semana Santa pinag-aandam na kan manamiento kan Bicol Central Station. Detalye sa report ni Melvin Machado. Puun sa aldaw na Sabado, pet sa 1 kan Abril, ma-monitor na ang manamiento kang Bicol Central Station sa numero ka mga bus asin pasahero maabot ngunya na Semana Santa hali sa National Capital Region. Pinagtawan naman direktiba ni Bicol Central Station Manager Roderick Reforzado ang mga miyembros kang Public Safety Office sa terminal. Dabako lang pasilidad ang ipasiguro kundi ang mismong seguridad kan mga pasahero. Number 1, sa operation, itong pag-monitor ta kan mga arrivals starting April 1 ngunyan na maabot na Sabado. Imo-monitor ta si mga nag-aarabot na buses plus si number of passengers na nagbabaraba sa tuya dyan sa Bicol Central Station, and iyan sa tuyang instruction for 7 days. So poon April 1 I think hanggang April 7. In kaso magkulang ang bus, digdi makikiulay ang management kan Bicol Central Station sa mga bus company na magdagdag ng unit aper pa sa paghagad ng special permit sa LTFRB para makapagbiyahe sa luwas kang National Capital Region. And sa lado man kang management, pag nahiling ta na may mga pangangaipo para sa
dugang na mga units, dugang na mga trips, base duman sa tatuyang pinag-monitor nga ni po na base sa arrivals kan na mga pasahero, usual ta kay naginigibo si pagkikipag-ulay sa inda para po dagdagan sa indang mga allocation o allocated units para dyan sa Bicol Central Station. And plus si tabang din kang LTFRB na pag-release kan mga special permit kung kinakaipuhan. Saro sa mga eksena sa terminal kada minabot ng araw kaining panahon, iyon na maubusan in reservation ng mga chance passenger na yung ngunya nagtatawan na tensyon kang manehamiento kang Bicol Central Station. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, may manairehistrong dakulang insidente o aksidente sa laog kang Bicol Central Station maski dakul ang pasaherong nagruruso digdi. Susog kay Mr. Roderick Reforzado, manager kan Bicol Central Station, saro lang sinai-report sa saindang opisina. Ini matapos may masalisihan na cellphone na iwinalat sa charging station na yaon sa laog kan BCS, alagad nadakop man tulos ang suspect. During peak season, may pakitang reported na arog iyan. Igwa lang, itong recently na sa tuyang nga ni pinag-post sa tuyang official account sa Facebook, nagsalisi ng cellphone, pero duman sa tuyang charging station. So, iyo po yan ang saro sa pagpapagirumdum ta, especially sa mga pasahero, general public na naglaog sa Bicol Central Station na nagagamit ng charging station, malinawon po duman ang samuyang instruction na pag nag-charge ka naman charging station, di mo bayaan. Sa iba pang bareta, duwang pumping station kang Metro Naga Water District na pakaray na asin makakatabang niya na may huma ang matinding init kan panahon. Details kayan aramon to sa report ni Melvin Machado. Sabi kang pag-asa makakamati din halawig na tag-alang ang nasyon o El Nino phenomenon asin kabali sa posibleng epekto kay ni iyong pagkulang-kulang kan tubig. Huli kay ni amay nag-antisipar ang manehamiento kang Metro Naga Water District sa pay kang pagpakaray subot kang kanaaman asin prieto pumping stations. Susug kay MNWD Acting General Manager Florencio Mongosio Jr. pati ang burabo din tubig sa Isarog ang sa indinaman subot na pinagtukad bilang paghahanda sa panahon ng tag-init. Pinag-antisiparan taman ini since March 1 po yun na ni si pinapasikaso ta. Ang totoo po kayan si Kanaaman Pumping Station na rehab ta na from 8 LPS, 26 LPS na sa Munyan. Si Preto po from 4 LPS, 9 LPS na sa Munyan. Tamayo na po kayang ibang maninigong kalakdangan kayang kundi ang magdagdag kita ng supply. And hali naman po kita sa taas, si Spring Sources ta. Pinaghiling ta po na masusustain pa in the next 3 to 4 months ang supply niya. And hopefully po, kung igwa man pagkukulang-kulang, malimitaran ta. Bilang panghaloy na solusyon sa posibleng pagkulang-kulang ng tubig, ngunya nakatapusan kan Marso, nakatala naman ibiding ang apat na pumping station kang MNWD. And actualmente po, by the last week of March, up for bidding na po. So, apat na additional na pumping stations. Saro po sa Pacol, saro sa Carolina, saro sa Dahili Gainsa, and saro sa Almeda, sa Naga. Tayan po ang masalbar sa to sa maarabot na panahon na masupply kang magiging kakulangan ta. Sa maabot na panahon, ang consumers po dahil managiina, permi na pong nagdadagdag. Mientras tanto, dakulang tabang sa posibleng pagkulang-kulang ng tubig sa panahon ng sobrang tag-init, iyo ang pagtipid asin paggamit kay ni. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, kasabay kan pagkakaigwanin bagong pumping station, isinunod naman na i-upgrade iyo ang mga transmission line. Huli ka ini, isusunod naman subuot ang pagkalot kan mga kadagdagan na transmission as in distribution line kang MNWD. Siyempre po, sa kaluy kang panahon, saradit na siya in terms of sizes by now. Kaya pinakaipuhan taman na i-upgrade siya. So ang masunod na pong kalakawan kayan, isasabay na po si pagkaralot kang si mga dagdag na transmission and distribution lines.
Sa pagbabalik ng news break, lalaki sa Barangay Santa Cruz, Ciudad Ningnaga, sinuntok na, hinabunan pa. Yan na iba pang mga bareta sa pagwelta kang GNN TV. 48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa Siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. News Break. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Work with business executive or turn yourself to become one. Explore the career in the world of business with NCF's Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. This degree prepares you to excel in the financial service sector. Start it right with NCF's College of Accountancy and Finance. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa Siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. News Break. Padagos pa sa mga bareta, 5 resolusyon ang pinagsumitir ni City Councilor Lito Del Rosario sa sangguniang panglungsod kang Naga. Ang nasabing resolusyon ang gabos may koneksyon sa lakdang na maipadagos ang halangkaw na singil sa konsumo sa kuryente kang Kasureko 2 asin maghaman nin mga paagi kung papaano mas mapapakarhay ang sistema sa paghanap nin supplier nin kuryente kang Kasureko 2 asin proteksyon kan mga miyembros, konsumidores kan nasabing electric cooperative. Primero po, ihagadon ta sa Kasureko na kung pwedeng ipapundo itong pre-bid ninda kan si kaning maabot na April 11 na pre-bid kang si power supply kan si 20 MVA 20 megawatts na supply. May pre-bid po sila ngunya na April 11 hanggang dahil nalilinaw itong piga-upload na competitive selection process. Sa iba pang bareta,
18 opisina kan lokal na gobyerno kan Libmanan Camarines Sur apektado kan biglaan na paglaog kang supply nin kuryente. Detalye sa report ni Jerome Breeze. Apektado ang operasyon kana nasa 18 opisina kana lokal na gobyerno kana Libmanan Camarines Sur matapos ang nangyaring electric power supply fluctuate kasud mang-aga. Ang opisina kan MDRRMO sa Libmanan nasa 70% kan mga gamit ang naapektuhan matapos na magkararaota ninhuliman sa biglang paglaw kan makusog na supply kan kuryente. Nagkago po ng fluctuation ang kuryente, ang power supply. And duman po talagang nagtatanog siya, pigpurundumi si mga ilaw. Ang problema, pag biglang pundo ka itong ilaw, biglang nagkusog pala ng abot kang power supply, and gabos po itong mga nakasaksak ng mga appliances, itong equipment, like computer, wifi, printer, mga monitor, CCTV, speakers, gabos po ito, pati ito medyo charge na kung ano pang dumaan. Puro-tukad po ito. Saro-saro po ito. Kaya sa ngunyan haros apektado ng operasyon kan opisina na nagagamit kan ang mga kagamitan na naapektaran kan biglang paglaw kan makusog na supply kan kuryente. Kaya sa masunod na sesyon kan na sanggunang bayan kan Libmanan, plano na imbitaran ang Kasureko 1 tangani nga magtawnin paliwanag sa insidente. Apektaran po kami kasi halos po 70% po kang gamit mi na ginagamit mi sa regular operation mi po na danyaran talaga. Like sa mga computers mi, mga printer. So ito mga din na magagamit pa. So ngayon po, medyo pilay kami, alaga nagigibo po kaming style, nakikiprint kami sa ibang opisina, gagamit ng laptop imbis po itong PC mi. Siyempre tapok. So ito mga pattern na iba, dahil mo na mga coop up sa data, ginagamit itong laptop na ginagamit man po sa pagpatraining. Para sa Dyan ng TV48 na Jerome Breeze, Newsbreak. Sa satuyang police report, duwang suspek sa panununtok asim panghabon sa Barangay Santa Cruz, Ciudad ng Naga, padagos pang pinaghahanap kan mga otoridad. Ang detalles kayan aramon to sa report ni Jerome Breeze. Padagos pangunya na pinagbibisto asin pinaghahanap kan mga otoridad ang duwang suspect sa nangyaring panhabon asin pangungulog sa biktima sa log mismo kan sa iyang residensya sa Zona 7, 10th Street kan Jolly Neighbor, Santa Cruz, Ciudad ng Naga, alas 4 nin hapon kasud ba. Sigun kay Pulis Major Ray Alvarez, mantang ang biktima nga si Jay Cabidiones, 25 anyos, ang nasa log kan haro nga kan biglang naugon kan duwang day panabistong lalaki, asin lagos na pigsuntok ang luong kan biktima, rason tanganing madismayo. Asin lagos mananakuan magakaparang kagamitan asin kwarta na 25,000 pesos ang kantidad. Kaso bago, pinag-urulayan giraray kan stasyon kan Police Station 1 Naga City Police Office ang mga dapat gibuhon tanganing madakop ang may kagibukan panhabon. Sa pag-imbestiga na rin ito pa, yung nga na-itigisa mo niyan, siguro rin pa, na itong mga tinaoming possible suspect na dapat i-identify itong mga biktima, and then po nagpatsuman sa may natataoming ng mga possible suspect. Kaya mo niyan, ongoing po ang natuyang investigation, and sabi nga nila itong aki na yaon naman sa nakahin na ginagyan itong mga tao, babalikan naman kinari sa mga taong miskitikit na informasyon para maging malinaw na po yung sarong kaso ng marability po sa inyo. Iniman ang primerong beses na may nairehistrong insidente nin panhabon ngunya na taon na may nakulugan na biktima sa lugan sa iyang residensya. Kaya liwat na nagtaunin abiso ang PNP na maging maingat asin pasiguruhon na day mabiktima kan mga parabon. Para sa Dyan ng TV48 Naga Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, abot na lang ngunya na aldaw ang job fairs na pinag-sponsoran kan lokal na gobyerno kang Naga asin Metro Peso bilang parte kan pag-celebrar kan Women's Month. Susog kinunoy reforzado kan Metro Peso, 284 ang nagrehistro para maghanap nin trabaho asin 12 ang tulos na hire. Ang trade fair ang abot pa sa katapusan kan bulan ng Marso na parte kan pagselebrar kan Women's Month. Pag-hire po kasud maas og 220 ning 12 aplikante. Po. Pero dakol po
almost more than 80% si mga qualified applicants. Sa iba pang bareta, matrayumpong natapos ngunya na aldaw ang primerong serbisyo caravan kan Philippine Information Agency asin Camarines Sur Communicators Network na pinagibo sa San Jose, Camarines Sur. 12 national agency, tulong telecommunication companies ang nagpartisipar sa nasabing caravan, may titulong serbisyo kan gobyerno direkta sa tawo. Asin yan ang kataripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin i-like ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Bigbisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. News Break.